Igelan. Ngaji deh. Oh, terang ngigel potongan mémé ratu. Macam-macam, Ci, ya. Nih, coba, coba lu. Ya, langsung kecewa tamu nih kita. Bung. Bék-bék kali cilok melem. Aji sing ngerti nih. Nih cilok sing melanggar lalu lintas. Oh, taatin peraturan. Oh, pasti ngaju-majuan, boleh nganggo helm, sing nganggo helm. Oh. Art pengertian tuh tawang dia ini. Ya. Yén bo nganggo helm, ané kata raga mapalu, sing belah nas. Nas. Anak kéweh meli tenas. Aja beli nas pinang lo. Nas lemu aja lo. Meni begitu jani, Sa? Nih, igel ini. Igel, ada kita potongan basang. Nah, basang dulu, nah. Ini lah. Ini jalan. Hah? Ini jalan ini. Ini jalan. Nah, kayak penang aja nih, kan. Iya, iya. Ini kan kali bantuan. Hah? Dagang, ini. Yang merah itu nih. Oh, itu. Bentar, bentar nih. Gedé, gedé, Mas. Pada Kang Agung, oh, canggih otaknya, nah, nah, nah. Dari tahun aku, tai, tai, membeli pernah, Bang. Ini maro, Kang Agung merangkak, katanya, dia mau ngacung, bekato bisa ngigel, pipis, ini tadi Bang Dijan, nang. Hah? Kok Dijan, tuh? Engko ngigel. Engko ngigel. Batin dagang acung. Dagang acung. Hah? Mau celuluk aku. Engko ngigel-ngigelan. Nah, ke dini ngigel nang, ceng, ceng, nang. Diam dong, diam dong. Nelokin lampu ada. Udah ada nih. Katakan jago. Manus. Oh. Mereka bisi manus. Konan bragat bunyi nih, Kak. Ada bragat? Manusia. Oh. Bisi manus. Liu manusia. Sinawang manusia. Apa tuh? Ané madan manusia manut teka sasana. Baik. Yo, penerapan. Lamun sing manut teka sasana, ta madan jelema. Ané madan jelema? Jelema jelé melah. Asal ke jelema pasti jelé melah. Gitu. Sing ada omongan ke jelema. Adi wani kéto orang? Ngelah besik lagi dadu, dadu lagi telu, telu empat. Ora sakti. Ora sakti. Wah! Kéngkén misi angkut-angkut. Artinya celuk buang. Buang. Bisa sing maan madagang, né panaké jeg ngocet ngeling iman. Sing jeg kéto. Ngeling iman. Orang ci sing maan madagang. Ci, paling ngalih lokasi, yén cang maan madagang cang. Tapi cang barang cang tilem, pipis cang liung lah. Wéh, kéngkén cang itu. Iya. Cang sing ngerti kan tamu itu kéngkén. Adi barang tilem, pipis liung lah, kéngkén. Ini gini, ya, yang penting kan aku penyajian. Oke, penyajian terhadap tamu. Ya, Mister, you like Bangkal? No. Oh, itu? No. You, where you go? Bali. Where you go to Bali ya? Lu mecicing, cai. Where you go? Mau ke mana? Oh. I go Bali. Bali, Bali, Bali big. Gitu aja. Bali ini gedé. No, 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 libeg. No libeg. Ada bisi no libeg ini kayak gimana sih? No, Pak. Beb. Cang nak singkat-singkat kan Bali kan libeg. Ada li kéngkén. Ada li. Langsung li pasar. Apa yang jadi cucu lu ke di basang, eh? Jangan sing gagal kan tamu. Begitu, yo nagih kéné lah né tamu né. Nagih apa? Bocah jak ngomong, mara ada 1 jam ada. What's your name? Kata. Ngledek dagang acung sedeng besar. Oh, Cun Mim. Nyén adan ciné. What's your name, nyén? What's your name? Adan cangé Dolar. Sing adan cang, my name Dolar. Dolar, Bali, is Amerika, Dallas. Oh, yén cang Amerika, Dallas gedé. Sing Dallas. Artiné, oh, $1, one Dallas. Ya, artiné, Mister, go to Bali, you like to see what? Ya, cang-cang. Oh, Gunung Agung. No, no, Gunung Agung. Is Gunung Agung. Tuan! We all dead. Gunung Agung ané meletus to masih orang cai. Oh, mai tamu Gunung Agung apa takon? Gunung Agung jalan, takon. Oh, jalan Gunung Agung ada itu. Iya, sing ora. Cedar, sekitar bungut sini. Ada cang kemu sing bang, cang ke Gunung Agung. Oh, cedar, gitu. Is Mister Pedro, it's very good. You want to speak English? No, little. Kamu dulu lo bengoni. Kéngkén kacang ngomong. Kalau dia mesti teli-teli kayak gitu. Ai, kan, cang bedik-bedik nawang bahasa gitu. Oh, kan. Artinya, little, little, little. Mesti little, lah. Beda nak. San gitu. Kan bukan jorok, cai nak pengerti. Ni non satu nyem dagang sing maan kan, nih? Jani kéné, jadi dia raga nak pang bisa raga menjaga, raga sebagai grup megang acung. Oh. Dia tamu ada teka, mertua ni, mertua, dia sarabungan. Ngoyong lagi, ngoyong. Cang ide kén cai tu, cai cek bas, cek gitu begalak-galak sini. Jadi, Mister, Mister, Mister. Ngurku di luar negeri. Oh, is Bali no very good. Bali nongsok-nongsok sih gitu. Nah. Bali nongsok-nongsok. Kita ketawa dia, aduh. Nah, begitu. Jadi gini nah. Ya, beli rangno diceluk, diceluk, diceluk. Diceluk. Oh. Mai jumah nih. Oh, gitu. Ngadep diceluk. Oh, ngadep diceluk. Jadi, kayaknya gendingannya seperti gendingannya. Aku kan bisa menggending situ anak itu. Kan berhadapan tamu. Oh, iya, tamu ini dong. Oh. Tiang keceluk nepuk kéné celuluk. Celuluk manuk iung agon sabun nelu. Kalau lacur celuluk ulung glalak luluk. Amun to kan, dengan tamuné pasti kenyang bunguté. Ya, yang penting ini jangan rebutan lah, lokasi masing-masing pas, ya kan, aku, yang penting, aku pang pada-pada ngalih makan, ini ngelang-ngelang asop nih, yang tenget-tenget nih. Hah? Tenget-tenget saja nih.